كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. منظومة القواعد الفقهية للشيخ العلامة عبد الرحمن بن ناصر السعدي رحمه الله تعالى. قال رحمه الله تعالى: والأصل في الأبضاع واللحوم والنفس والأموال للمعصوم تحريمها حتى يجيء الحل، فافهم هداك الله ما يمل. الحمد لله والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ТӀаккха кхидӀа йоьшуш ю вай байташ. منظومة الفقهية، قواعد الفقهية. والأصل في الأبضاع واللحوم والنفس والأموال للمعصوم تحريمها حتى يجيء الحل، فافهم هداك الله ما يمل. والأصل في الأبضاع واللحوم. Основа бехкийн меттехь, то есть зударшкахь бохург ду кхуза лууш дерг. Жижигашкахь, са, даьхни, маӀсум волуш волу. Церан иза основа хӀун ю? تحريمها, хьарам хилар ду, حتى يجيء الحل. И мегаш ду аьлла, доказательство аьлла. Иза далил да деза, и хьанал ду аьлла. Кхета хьо, فافهم هداك الله ما يمل, хьайга дуьйцучунах кхета хьо, АллахӀа хьо нийса новкъа тӀе хӀоттаварг. هذان البيتان يشتملان على قاعدة أخرى متفرعة من قاعدة. ХӀара ши байт чулоцуш ю кхин дӀа йолуш йолу оцу اليقين لا يزول بالشك бохуш йолу, цунах схьаевлла йолуш йолу правилаш. وهي, хӀинца хӀара правило ю, الأصل في الأبضاع واللحوم ونفس المعصوم وماله التحريم. Основа бехкийн меттехь, бехкийн меттигашкахь, то есть кхузахь луучу берш бехкийн меттиг аларца, зуда ю иза. Жижигашкахь, тӀаккха де ца магийна долу са, цунна даьхни а, основа цаьргахь хьарам хилар ду. وبيان ذلك أن نقول. ХӀинца вай иза билгалдоккхуш олу: لا بد أن تعلم أن الأصل في الأشياء المسكوت عنها الإباحة. ТӀаккха ца хуу, тӀаккха хьуна ца хиъча ца долчух ду хьуна. Основа في الأشياء المسكوت عنها. Шен хьокъехь цхьа а деана доцуш долу хӀума, я мега, я ца мега аьлла. Сецца цхьа а аьлла хӀума доцуш долу хӀуманаш, цигахь основа ибахьа ю, разрешённости. وذلك لأدلة عديدة. Иза тайп-тайпана далилашна, ومنها, цу далилашах ду, قوله تعالى, АллахӀ Делан дош: هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا. И ву и АллахӀ шуна кхоьллина волу. لكم аьлча, лам кхузахь ламул ибахьа. ما في الأرض جميعا. Лаьттахь мел долуш долу хӀума шуна кхоьллина ву иза, аша пайда эца. فالله تعالى امتن على العباد بأنه خلق لهم جميع ما في الأرض. АллахӀ Дала Ша ниӀмат дина хилар Шен лайшна хаийтина, Цо массо а хӀума лаьттахь кхоьллина хилар царна. وهذا يقتضي أنه أباح لهم الانتفاع بها. Цо чулоцу, эцу хӀумано тӀенисво, АллахӀ Дала и хьакхоьллина долчу хӀуманах пайда эца цу халкъана магийна хиларх. وبهذا يتحقق الامتنان. Иштта АллахӀ Дала дина долу ниӀмат Ша дина аьлла и хьахадар кхочуш хуьлу иза. إذ أن اللام هنا للاستحقاق. Лам кхузахь хьакъ хиларна ду. ТӀаккха لكم, шуна кхоьллина ду иза. Шуна хьакъ ду цунах пайда эца. فيفهم منه أن جميع ما في الأرض يكون مباحا. Цунах кхета, лаьттахь мел долуш долу хӀума иза мегаш ду, мубахь ду. إلا ما حرمه الشرع بوجه من الوجوه. ШариӀато хьарам дина доцург муьлхха а цхьана агӀонашца. Иштта قوله تعالى, АллахӀ Делан дош: قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طاعم يطعمه إلا أن يكون ميتة أو دما مسفوحا. Ахь ала, суна кара ца до соьга вахью дина долчу хӀумангахьа хьарам дерг дууш волчунна, тӀаккха къийла хӀума йоцург, я цӀий доцург, нажас долуш долу цӀий доцург, аьлла хьадогӀу ала, АллахӀ Дала хьарам дина долуш долу хӀуманашка дӀа. فالله ذكر في الآيات المحرمات من المطعومات. АллахӀ Дала хӀокху аятехьа юуш йолу хӀуманашаха хьарам динарг хьахийна. واستثنى بعض المحرمات. Цхьайолу хӀуманашна, хьарам хӀуманашна исключение йина АллахӀ Дала. فدل على أن ما عدا ما ذكر مباح. Цунах хаьа вайна кхидӀа дерг иза хьанал хилар. إذ استثناء البعض وتحريمه يدل على إباحة ما عداه. ХӀунда аьлча цхьайолуш йолу хӀуманашна АллахӀа исключение йича, иза хьарам йичи, цо гойту вайна кхидӀа дерг иза хьанал хилар. قوله تعالى, иштта АллахӀ Делан дош: قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق. Бехк боккхуш боху АллахӀ, мила ву хьарам динарг АллахӀ Делан хазнаш? АллахӀ Дала шен лайшна хилийтина йолу, иштта ризкъах цӀендерг хьарам динарг мила ву? аьлла. ففي الآية أن الله قد أنكر على من حرم أشياء بدون دليل. ХӀокху аятехь АллахӀ Дала инкарло йина цхьа а далил доцучу хӀуманаш хьарам еш волчу стагана. فدل هذا على أن من لم يأت بشأنه دليل يحرمه يكون حكمه الإباحة. Цо гойту вайна, шен хьокъехь и хӀума хьарам деш деана далил доцуш дерг иза хьанал хилар, цуьнан хьукма хьанал хилар. فكل هذه النصوص تدل على أن ما سكت عنه الشرع من الأعيان فحكمه الإباحة. ХӀокху йолу хӀокху тексташа, аяташ, хьадисаш гойту вайна, шариӀато промалчивать дина долуш долу хӀума, то есть хьаха а ца деш, хьарам ду, я хьанал ду аьлла, من الأعيان, то есть цхьайолу хӀуманаш. Уьш церан хьукма мубахь хилар ду. ويدخل تحت هذا أمور كثيرة. Эцу юкъа дукха хӀуманаш ду. ومنها الحيوانات التي سكت عنها. Иштта цу юкъа разные животныш ю. ТӀаккха шен хьокъехь шариӀат сецна долу хӀума аьлла доцуш йолу, хьарам ду я хьанал ду аьлла билгалдаьккхина доцуш долу. ولم يوجد فيها سبب تحريم. Иштта, масалан, и хьарам хила причина а яцара цигахь. كالزرافة مثلا, жираф санна, масалан. Цу хьокъехь деана хӀума а дац. فهي ليست من السباع. Иза хищникашах яц иза. فتبقى على الأصل الإباحة. ТӀаккха шен основангахь юьсу иза, иза хьанал хилар. وكذا النباتات, иштта, масалан, разные растенеш, التي لم يتبين أنها سامة أو ضارة. Билгалдаьлла йоцуш йолу, уьш самма аьлча, я дӀовше ю, я зене ю аьлла. فهي على أصل الإباحة. Иза основа хьанал хилар ду, وهكذا, иштта кхидӀа. إذا تقرر هذا فقد ذكر الناظم في هذين البيتين ثلاثة من الأعيان حكمها على الحظر والمنع. ТӀаккха хӀинца и билгалдаьлча вайна, вай лакхахь дийцинарг, и тӀечӀагӀделлачул тӀаьхьа, назимас хӀокху шина байтехь кхо хӀума хьахийна. ХӀуманашаха церан хьукма иза хьарам хилар. Основа цига хьарам хилар. КхидӀа вай элира, основа шадерг хьанал ду бохуш дийцира вай, но цхьайолу хӀуманаша основа цигахь хьарам хуьлуш ду. Цундела чӀогӀа важно ду, муьлхха хӀумангахь цуьнан основа хӀун ю хаар. ТӀаккха хӀокху правилаша дукха чӀогӀа некъ бацбеш бу вайна хӀуманна фикъхӀан тӀекхиарна тӀехь. وهي, хӀинца цо хьахийнарш хӀун дара, أولا, дуьххьарниг الأبضاع элира цо. الأصل في الأبضاع واللحوم аьлла. أبضاع бохург ду جمع بضع. Цуьнан жамӀ ду иза. أبضاع аьлча وهو الفرج. Иза бехке меттиг ю иза. Половой орган зударшийн. فالأصل فيها الحرمة. Основа цигахь хьарам хилар ду. حتى يثبت دليل الحل. И хьанал хуьлуш далил даллалц. فإذا تقابل في المرأة حل وحرمة. Зудчуьнгахь хьарам хилар, хьанал хилар вовшахкхетча, то есть и яло мегаш, ца мегаш хӀума. بمعنى أنه وجد سبب التحليل وسبب التحريم. Аьлчи, и хьанал хила, хьарам хила бахьана хилча, فإننا نغلب التحريم. Вай хьарам хилар толош ду. وهذا إذا وجد سبب محقق للحرمة. Иза нагахь санна действительно причина елахь иза хьарам хила. مثال ذلك, цуьнан масал. رجل شك في امرأة هل هي أخته من الرضاعة. Стаг шек вели зудчун хьокъехь. Иза цуьнан молочный йиша ю те, яц те аьлла. ولم يميزها من مجموعة النساء المحصورات. Цуьнга билгал ца яккхали цхьа определённый цхьа тоба зударшна юкъара. Церах муьлха ю шен йиша. Цунна хаьа цу юкъахь цхьаъ шен йиша юй молочный, ну муьлха ю ца хаьа. فإنه يتركهن كلهن. Ша болу зударий Ӏадбуьтур бу, царах цхьа а ялор яц цо. ويحرمن عليه, цунна хьарам бу уьш. لأنه ليس أصلهن الإباحة. ХӀунда аьлча церан основа цунна магар дац. Основа зударшкахь хӀун ду? Тахьрим. حتى يستصحب الإباحة. Цунна и мегар дац, цо основа ибахьа ю аьлла, иза считать дийр дац кхузахь боху цо. ХӀунда аьлча основа иза хьанал ю. То есть хьарам ю. وبعبارة أوسع نقول. Кхин а мелла дӀадаьстина къамелаца аьлча, إذا اختلطت محرمة بنسوة محصورات محددات فيحرمن. Нагахь санна цхьа хьарам йолуш йолу яло зуда, иза цхьа билггал зударшца дӀаийча иза. Уьш шаберш хьарам хуьлу цунна, ويمتنع الاجتهاد. Кхузахь, ну, хӀара хила мега, важа хила мега аьлла иджтихӀад дан бакъо яц цунна. لأنه ليس أصلهن الإباحة حتى يتبين له الأمر. ХӀунда аьлча основа церан хьанал хӀума ма дац, наоборот, хьарам хилар ду, тӀаккха церан и болх билгалбаллалц. أو يغلب على ظنه. Я цунна дукха, цунна зонна дукха хьолахь иза хӀара хьенех дерг яц аьлла цунна шен и хьарам йина верг. Масалан, и шен хьарам яц яло аьлла цунна зонна хиллалц дукха йолу. لو شك رجل هل عقد على هند أو على عائشة. Стаг, масалан, шек ваьлча, шен и мах ХӀиндаца бина бу я Ӏаишатаца бина бу. Ца хаьа цунна муьлхачунца бина бу точно. فيجتنب الاثنتين. Шиннах а гена волу иза. حتى يتيقن العقد على إحداهما. على إحداهما. Билгалдаьллалц и мах цара шиннах хьанца бина бу. لأن الأصل الحرمة. И иштта хӀунда аьлча, основа хьарам хилар долу дела. الأصل في الأبضاع حرمة. فيكون هو اليقين. ТӀаккха кхузахь якъин, убеждённый дерг хӀун ду, хьарам хилар ду, ца магар ду. ТӀаккха цундела вайна магар убеждённость хила езаш ю. Основа хӀуманга хьарам хилар бохуш дерг, хьанал бохуш дерг мел доккха хӀума. ДӀадаханчу дарсашкахь дийцира-кх вай. Хишкахь, тӀаккха тӀулгашкахь, цигахь основа иза хьанал хилар ду. Цигахь основа хьанал хилар ду вай убеждённо. А кхузахь хьарам хилар ду вай основа убеждённо. Цундела убеждённость шеконца дӀайолуш яц, и санна убеждённость ца бай. ويخرج من هذه القاعدة صور. Ткъа хӀокху правила юкъара цхьайолу видаш, цхьадолу агӀонаш, цхьайолу сурташ, цхьайолу кепаш ара йолу, юкъара йолу, وهي иза. إذا كان لمجرد الشك. Просто шеко кхоллаелча стеган цхьа а обоснованно йоцуш, هل هذه المرأة تحل أو لا تحل؟ ХӀара зуда яло мега те, ца мега те? فالأصل أنه يحل زواجها. Основа иза цунна мегаш ю яло. لأن الله حين عد المحرمات قال تعالى. АллахӀ Дала хьарам долу хӀуманаш хьахийначу хенахь аьллера: وأحل لكم ما وراء ذلكم, аьлла. Цул тӀаьхьа дерг, цунна тӀаьхьа догӀуш дерг мегаш ду шуна, аьлла. Хьарам болу, ца бахко ца мега зударий хьахийча, мегаш берш хьахийра АллахӀа. إذا اختلطت، حين عد المحرمات. إذا اختلطت امرأة وجد فيها سبب تحريمها، وجد فيها سبب يحرمها بنسوة غير محصورات. Стаг, масалан, цхьа зуда, цуьнгахь бахьана ду, иза хьарам йолуш кхунна яло ца мегаш. Ну, иза цхьа определённый зударшна юкъахь яц иза. Цхьа багарбалур болуш, цхьа количествона юкъахь яц уьш, дуккха зударий бу цига. فيجوز النكاح منهن. Уьш ша царах хаза дӀаяло мегар ю. Лакхахь махьсурат, цхьа определённый количество ялахь ца магадора, кхузахь яц и определённый цхьа количество. ТӀаккха мегаш ду رخصة من الله, АллахӀ Делера облегчение ю иза. لئلا ينسد عليه باب النكاح. Цунна никахьан некъ дӀа ца къовлийтархьама ду иза. ثانيا, шолгӀа дерг. Основа шайга хьарам луш долу хӀуманаш اللحوم, жижигаш ду. Лухьум боху جمع لحم бохучун жамӀ ду. فالأصل في اللحوم هو التحريم. Основа жижигашкахь иза хьарам хилар ду. فإذا اشتبه اللحم فلا يحكم بحله حتى نتيقن حله. Вайна, масалан, жижигехь цхьа шеко хилчи, цунна и хьанал ду аьлла хьукам деш дац, билггал и хьанал дуй хаалц. مثال ذلك, цунна масал. اشتبه عنده شاة مذكاة بميتة. Стаганна урс хьакха болу уьстагӀий, къелла хӀумий, цу юккъахь шеко хили цунна, муьлха бу ца хууш. فالأصل الحرمة, основа цаьршинга хьарам хилар ду. لأنه اجتمع في الذبيحة سببان, хӀунда аьлча иза юьйш йолчу хӀумангахь ши бахьана вовшахкхетий: مبيح ومحرم, хьанал деш дерг, хьарам деш дерг. فغلب جانب التحريم, кхузахь хьарам дерг толадой, шиннах гена волу. مثال آخر, кхин масал. رمى صيدا فوجده بعد ذلك في الماء. Охотечу хенахь, масалан, дӀатуьйхи цо стрела, ялахь муьлхха цхьа хӀума туьйхи цо, цул тӀаьхьа и шен дабийча, хи чохь карийкх цунна. فإنه لا يحل له, цунна иза мегаш яц, хьанал яц иза. لأنه لا يدري أمات غرقا أو متأثرا بالرمي. ХӀунда аьлча цунна ца хаьа иза, я эцу стрелах елла иза, я хи буха яхана елла иза, ца хаьа цунна иза. Хи буха яхана елла иза, غرقا аьлча, أو متأثرا بالرمي. Или и тоьхна йолу выстрел хуьлийла, и топ хуьлийла, и кхин мел йолу хӀума, я цунах асар хила елла, ца хаьа цунна. Цундела فيغلب جانب التحري. Кхузахь ларвалар бохуш дерг хьалха доккхур ду. وقد ثبت في حديث عدي بن حاتم أنه صلى الله عليه وسلم قال. Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: وإن وقع في الماء فلا تأكل. Нагахь санна и дабийча, хи чу йожахь ма яа, хӀунда аьлча хи чу йожа елчи, хих елчи, иза, масалан, къелла лоруш ю иза. Кхечу риваятехь аьлла: فإنك لا تدري الماء قتله أو سهمك. Хьуна ца хаьа, и хино йийна иза, я хьан стрелас йийна иза, ца хаьа хьуна. Цундела, масалан, тахана ток етташ йойуш уьш разный, Европехь къаьстина. Ток етташ йой фирмашкахьа, тӀаккха ток етташ йой шуна хӀуманаш. Уьш, я иза токах леш ю ца хаьа, я уьш ахь урс хьакхале, я ток, я са долу царна ца хаьа, я урс хьакха, масала, я хьан урс хьаькхначул тӀаьхьа, я ахь хьакхале урс хьуна и ле ца хаьа. И шеко ю вай цигахь. ХӀара а, важа а шен хила йиш йолуш. Кхузахь тахьрим, хьарам хилар толуш ду, основа иза йолан дела. لكن, делахь боху цо, إذا لم يوجد سبب محرم ولم يحصل الاشتباه. Амма нагахь санна цхьа бахьана дацахь и хьарам деш, я цхьа сомнение яцахь цхьа, то есть сомнение боху ду кхузахь, и кхечунна царна смешиваться деш хӀума а дацахь, иштта хила а йиш йолуш, вуьшта хила а йиш йолуш, и дӀаэр дацахь, فالأصل في اللحوم أنها حلال. Цу жижигашкахь основа хьанал хилар ду боху. لأن الله قال, АллахӀ Дала аьллан дела: وقد فصل لكم ما حرم عليكم إلا ما اضطررتم إليه. АллахӀ Дала шуна билгалдаьккхина шуна хьарам дина долуш долу шу гаттоне тевжина доцург. مثال ذلك, цунна масал: أكل الزرافة, хӀара жираф яар. فهي مباحة, иза хьанал ю. لأنها ليست من السباع, хӀунда аьлча иза хищникашах яц. فنبقي على الأصل, или فنبقى على الأصل وهو الإباحة. Цундела вай основан тӀехь дуьсса иза хьанал хилар. ثالثا, кхоалгӀа долу хӀума, хӀун ду иза, шегахь основа хьарам йолуш долу? المعصوم، وهو من عصم ماله ودمه. Иза шен даьхни, шен цӀий Шен цӀий Ӏанада хьарам дерг цунах маъсум олу. فالمعصوم محرم الدم والمال. Маъсум, цуьнан цӀий, цуьнан даьхни мегаш дац. فلا يجوز الاعتداء على ماله أو نفسه. Мегаш дац цуьнан даьхни я цуьнан са. ТӀаккха цигахь цунна доза хададеш, цуьнца мостагӀалла леладан. Ау, мостагӀалла бохург ду, то есть АллахӀ Дала хӀиттийна дозанаш хедо бохург ду иӀтида. أو على عضو من أعضائه إلا بدليل الحل, я цуьнан цхьа межен тӀехь зе дан мегаш дац. Билггал цхьана далилца бен иза хьанал деш. وقد ثبت في حديث جابر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, тӀаккха элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: إن دماءكم وأموالكم وأعراضكم حرام عليكم, аьлла. Баккъалла а, шун, шу цӀийш, шу даьхни, шу сий а хьарам ду шуна, аьлла. والمعصومون أربعة. Шен цӀий Ӏанадан ца мегаш верг, шен даьхни хьанал доцург виъ ву. Дуьххьарниг المسلم, бусулба стаг. فلا يجوز التعدي على ماله أو دمه. Мегаш дац бусулба стеган даьхнина, тӀаккха я бусулба стеган цӀийна Ӏано мегаш дац, цуьнан даьхни хьадаккха мегаш дац. إلا فيما ورد جوازه في الشرع. ШариӀатехь магош деана доцург, исключение йоцург. Основа хьарам хилар ду, цундела бусулба стагана. ХӀарам цхьаъ вара, хӀарам важа вара аьлла, масалан, тӀе а вахана, цундела даьхни хьадоккхур дац. Цхьаболчу наха гӀуллакх, цхьаболу нах иштта наркотикаш юхкуш хуьлу, кхидерш хуьлу. То есть основа и стаг бусулба валахь, хьан бакъо яц цуьнгара даьхни хьадаккха. Я цуьнан цӀий Ӏанада. Ибн МасӀуда боху: لا يحل دم امرئ مسلم. Бусулба стеган цӀий мегаш дац. يشهد أن لا إله إلا الله. АллахӀ цхьаъ веш тоьшалла деш волу, وأني رسول الله. Иштта элча бакъ хиларца тоьшалла деш волу. Цуьнан цӀий Ӏанада мегаш дац. إلا بإحدى ثلاث. ХӀокху кхаа хӀуманах цхьаьнца бен. فذكر, цигахь хьахийна цул тӀаьхьа الردة عن الإسلام, динах аравалар, муртад валар, والزنا للمحصن. Иштта, масалан, зина деш волу стаг, тӀаккха зуда ялийна волу, وقتل المسلم. Иштта бусулба стаг вер, то есть чӀир вуьйцуш вуьйцу иза. Эцу кхаа хьолехь бен мегаш дац. ШолгӀа верг вен ца мегаш верг المعاهد. Иза вайний цунний юкъахь цхьа барт берг ву. والكافر الذي كان بينه وبين المسلمين عهد. Иза вайний, керстий, бусулбаний юкъахь договор ерг ву, барт берг ву. Иза вен мегаш вац. فلا يجوز الاعتداء على ماله أو نفسه أو عرضه. Мегаш дац цуьнан даьхни, цуьнан цӀий, цуьнан сий дайа, لأنه معصوم. ХӀунда аьлча и хӀуманаш лардинчарах ву иза. وقد ثبت في حديث عبد الله بن عمرو أنه صلى الله عليه وسلم قال: Элчано аьлла: من قتل معاهدا, муӀахӀад, вайца договорённость йолуш волу керста вийнарг, لم يرح رائحة الجنة, ялсамане хьожа кхетар яц цунна, وإن ريحها توجد من مسيرة 40 عاما, баккъалла цу ялсамане хьожа 40 шо, масалан, оццул генахь ахь некъ бичи, оццул генара йогӀуш ю иза. Цо гойту вайна бусулба дин иза тешаме дин хиларра, йина чӀагӀо ларъеш дин хиларра, тешнабехк беш ца хилар. الذمي. Зимми иза мила ву? وهو الكافر يكون في بلد يحكمها المسلمون. Иза керста ву, иза бусулбанийн махкахь, бусулбанаха хьукам деш долу махкахь Ӏаш волу. ويأخذون منه الجزية. Цуьнгара джизья хьаоьцу. بمقتضى عقد الذمة. То есть и джизья хьаоьцу, цуьнан зиммат и хилар бахьана долуш. فلا يجوز التعرض له. Иза то же самое, цунна цхьа посягательство ян мегаш яц. المستأمن. Иза шена амана а елла, шена тешам белла чу витинарг ву. وهو الذي أعطي الأمان على أن يدخل بلاد الإسلام لأمر. Иза ву иза мустаъман, шена цхьа аман елларг, то есть кхерамазалла елларг ву иза, безопасность елла цунна бусалбанийн махка чу ван. إما لتجارة, я цхьа йохк-эцаран хуьлийла иза, أو لتعلم الإسلام, я бусалба дин Ӏамадаран хуьлийла иза. ومثله رسول الكفار ومندوبهم, иштта, масалан, цунах ду керстанаха вохуьйтуш волу геланча, я церан метта, церан хьалхаваьлларг, цара тӀехӀоттийнарг. وفي هذا الزمن السفير وغيره, вай заманахь иза посол ву, тӀаккха иштта цунах терниг ву боху. Ну, посол бакъдерг дийцича, فيه نظر. Иза цу юкъа вогӀу я ца вогӀу аьлла. Цунна и амана елларг мила ву, хьажа веза цкъа хьалха. Бусалба ву цунна амана елларг. Бусалбанех халифа ву иза. Я цхьа тӀагӀут ю. أما الكافر الذي بيننا وبينه حرب فليس معصوم الدم ولا المال في حال قيام الحرب. Амма керста, вайна а цунна юккъахь тӀом болуш волу. Цунна цӀий я даьхний хьанал дац тӀом боьдучу хенахь. إذا تقرر هذا. ХӀинца вай лакхахь дийцинарг иза тӀечӀагӀделчий, иза сацадаьлчий, فإننا نقول, вай олу: إن الأصل في النفس والمال للمعصوم أنها حرام حتى يثبت دليل على حلها. Основа адамийн цӀий Ӏанадарехь, нафс аьлча цӀий Ӏанадарехь, цуьнан са, цуьнан даьхний маъсуми иза хьарам хилар ду, и хьанал деш далил даллалц. فعلى هذا لا يجوز الاعتداء على ماله أو نفسه أو على عضو من أعضائه إلا بدليل الحل. Цу тӀедоьгӀна мегаш дац цуьнан даьхний, я цуьнан са, я цуьнан муьлхха а цхьа дегӀан меже, цунна цхьа зе дан мегаш дац, и билгал долуша далил деъчий бен. Ткъа цу тӀехь кхачам бийр бу вай, والحمد لله رب العالمين.